Lub sij hawm thaum wb cug lais dej ces wb kuj ev dej sawv kev los pais yom. Ntev ntev mam laib lub kawm li no mas sab tshaj plaws li thiab os. Tseg tau ntev ntev no lawm yom, ua tsis tau ev ces tam sim no ces wb los pais yom, nce nce toj tshaj plaws thiab tseem nqa ib qho thiab sab tshaj plaws li os. Kuv ces txog siav txog siav xwb yom. Ev lub kawm li no thiab ev lub kawm me me xwb tab sis mas sab tshaj plaws na. Thiab tseem ua nce txoj kev nce nce toj no ua saum yom, tseem nce ib theem no mas nce toj tshaj plaws na, thiab tseem muaj cov pob zeb no mas nce nyuaj tiag tiag li os lawm. Tseem nqa lub kawm no thiab mas kuv twb txhawj tsam nce tsis nto thiab ntshai tsam ntog thiab na, rau qhov tias muaj cov pob zeb zoo no yom. Ces wb los puag nrad los ces tam sim no ces tab tom yuav npaj nce qhov no saud, tab sis mas sab dhau lawm ces yuav tau so me ntsis mam li nce yom. Ntev ntev no tsis laib ev kawm li no ces kuj yog hais tias sab tshaj plaws li thiab, vim rau qhov tias yus tseg ntev ntev lawm na yom. Ib yam tias txhua yam txawm yus ua tas li los yog hais tias yus tseg ntev ntev lawm yus mam rov qab ua ces yus yeej pib nram hav paus tuaj tib yam nkaus na, yeej sab tshaj plaws yom. Kuv ces tawm hws lug xwb vim rau qhov tias sab thiab tshav kub tiag tiag yom. Nws kuj tsis deb heev tab sis mas nws nce nce toj tshaj plaws na yom. Ces tam sim no ces kuj nce nto plaws lawm na, nce nto kiag saum no yom. Thaum kuv nce ces sab dhau tias thaij tsis laib rau nej saib na. Ces kuv kuj yuav tig rov qab mus tsom me ntsis hauv yom. Kuv nce puag nrad los lawm, nce nce toj xwb sab tshaj plaws li yom. Ces tam sim no ces kuv nce nto plaws los mus rau saum tsev lawm, nqa lub kas thiab mas sab tiag tiag li os lawm.